unknown number adudagi tharakliba message adu hek pabaga thoibi masadu soi lawi miholdo lawailu don yaukhre masadu tu khyau chumi thoibi yamna pakhatna taha maning mamang ko yengi yamna thuna mafam adudagi chatlage hainu wakhaldi khalli adubu makhongdi thangba ngamde kolamuk lakshin baduda amukke hena thoibibu masa pongba nikre laimaida taduna leiriba phone adu paikhattuna yengi lepliba khongpham adudagi lengba sungamde masado khudak aduda thak ni sorsu chauna honba hore thoibi leiriba mafam adu lambini haibasu ningsingre apikpa kaduk amagi manungum masada phawi lambida chatliba gari sing adugi horn makhol adu thongnawgi mingselda kanna thinbagi makhol oina tarare makhong adu silepham khangdi khu ani do mapangal sontharakpago tapna phamthare mamitsu darang marang chat koyeng lambadagi ayengba mada chumrang yengba haure makhutna na kongda kanna mensinduna mamit ushinki machinda sukaptuna sole ai bukan bi ai phomta kanbi thamolan nang kadai da laige ai phomta kallu leimai da phamthaduna kaptuna leiringai lengjumda thenglakpaduda khangprek khangna ima haina laure nando do thoibi gi matawaduda pungak ngakre pakhatna thoibi kaidoragi nangbo makhura nando oirambaduda thoibi pakhat lambadu phatharaga amuk shuka yengi kaidoragi ne kanano nang yengi dubo baungcha ai hidak pairakibadu koithi thiri nakalda taduna leirambadagi nandona khungatuna paishil sida leirine aina pai kaidoragi nangbo nakalda tariba phone adusu amuk khungat piduna thoibida pire aina call tawbasu paikhatte nasadi papa khali dubo kaidoragi ni nangbo hauche call tawre ido pamcharo hoini nang lakmandabududa kaidorabanu haidana aina call tawbani nakok ngawbro nangbo oi kok sakarang ngawi pamcha jalase ayum yam thona yawningi lau pabungcha bi jaminersi phone do beg manungda ning thijana hapjil kisuk tawroi ko pakhat kan namaga nang pabunga su pakhat na horabani nang na phamthakibado labna ubaduda nando na makhut sambiduna thoibibu gari mana kyeuna purai mamaga mapagadi pakhat pana leiba yadre mamadi gari manungda phamduna leibadu ngamdraduna gari gi mapanda leptuna leirami kaidoragi nangbo koksa ngawrapa adugi makhada ngaktang pamtharubani ma doctor manakta amukta changki siradudi yarni ma yumda halase ai pathaningi yengthoga hansidana magi thoibi nangbo yarni ma ai ngarang phajana tumdabagi wairamgani yumda halase phari kakhalu thoibi sit aduda hek phamthabaga masadu poktai miholladusu pakhat khibadagi hanthadri sordu sangna honduna mathanda phathanaba honaje nandona ising bottle do makhum hangdok piraga thoibi da pire sis ising sikra thakjilu thoibi su ising do khara thaklaga sit aduda muknga thaduna laikre yarabru thoibi hoi pangcha thoibi nge hakki mamangda kari thoki kanagi call laki kanagi message laki haiba kanada su haidokte sora sangba mo hondoklaga sit aduda nga thaduna lai pakhat kiba mikup aduda machinda lanchaba son kibado ningsinglai punsigi akibana thallaba tangkak kayada magi maming sonduna lelakibado ngasi su soli sit aduda nga tharaga mamit ushinduna wakhalda kaptuna soli tamalan nang kathaida leike hayo aige thamai mayek singna nang khangliba natra ai ngawi ole tamalan ai tasina ngawi ole thoibi wahai amata haiba ngamdre nungshiba mana wangda leirabada taninba nungsi wahai adusu tarabada chelamba ichel su lepkre holamba ningsa sorso tantha kaire thamoigi makholdo
Govindaji kangsi makholgom nungshi makhol oina tarare. Karino khali mangla taibangla kanano amata mabu khujuna muktang siklabadi taibangni haiba khangba ngamgani madu natrabadi nungairaba manglana sidagi hogat ninglar wakhal khalingai Lanchana mayam si khanbada ai do phang khangde thoibi nangbu gangdongna themsigi khanbada ahingsu tumba yade thoibi hauchuktada wakhal tare Lanchana ahing tumba yade haibaduda pakhatchana hanglai asingbagi numidang tumdabida lai ru tamula adudi nasada waramani ai kai tawrauge coffee semaki tamala ngakta ngairamuko thoibi famlibadu haugatke tawi adubu Lanchana makhuttu thadoktre yarnida hujupudi kaisuk tawdre adu oirasu tumdrabani hakchangdu pharui nagani tamala nupi macha ase asuk nungshiba sebo karino haina Lancha wakhalda khali maithongda momon tawraga tapna haire yarani ai kaisuk tawde asengbage hoi asengbagini ado ore numidang pawphonaba yagadra khudangse punsi chuppagi paisalagi khale yaningi yaningde haibado nangina chindagi taningi thoibi yare thoibi Lanchada tapna yengkhale magul leiba mit yengaduna tapna yamna ikaina yenglaklibado Lancha thamoido mit yengaduna phajinkre masadasu lengba ngamdre khonjeladusu thokpa ngamdre adubo pairiba khut adudi adumak chena paisele wasak chetpa nipagi matawni khanghalli yamna ingna mong hada mabu yenglibadu thoibi ikaiba phawi tafam khangdi nungshi pami haiduna hongdokhiba matam maduda asumna ikaiba phawkhiba natte adubu yenghaningba mit yengna yenglaklabada pamjaba thamoy aduna masani yajana pithoraklabada thoibi mamaidu ngangsang hek ngangsili masadasu humang kangle adubu pairiba khut adudi mafam chana leikhibagum lengningbsu phawdre tofam khangda mamaidu asuma nanthakibadagi table da sugadawga khajikta mangaire Lanchana ado wamadi haige kungan thoida loina haidokpa yareko kaige madi egi janupini aduna aigi su khara yengtare nangna hoi ado aidi ngan thoida loina haidoi ibani di loina haini haidoktradi ngan thoina ibo mukwaru khiroidro kona khara leiraga hayo hujum hakti hujumaki oinadi koni khakta khangnase hoi Lancha khudang gharido haifet semlaga hogale ai thona batawragi dudi oran saidana call tawragi nairamuko thaibi hoi haibago makok nomi Lanchana mang thaduna anido library room dagi thoklai Lanchana imung dagi thokhibaga thaibi terrace mathakta kanna chen khatuna Lancha bu yenglai Lancha suget maya yaubaga mathakta yengkhalakpada thaibi na harauna momon minok tamduna mabu makhut hairakpadu masu pakhom pibagom nokmiba mataw utli aduga changkro loisilo school thengkrani haibagom khudang ghari da thangattuna thoibi da ulai thoibi harauna chentharakpadu da maboki ka dagi radio da isai khanbagi lakliba matang chana isai aduda matung inaduna mahaksu sakli ngawi hainaba nungshiba oire haidi angawi manglan gumle taibangsu uthapam khangda nelile pung tara tarak patai waida thoibi Lanchada message sama thajeli tamalan lairik paribo ai lairik paba loiri Lancha sa thoibi gi message sadu hek pabaga call tawsili hello thoibi lairik paba loirbo hoi school gi homework so tawba loirbo aina pirambadudi tamalan gi homework tuna first day thokre khangdaba yauragadi adum hanguko khangdana thamjanba yade hawjikti hangaroigi ayuk toina takpiyu ayuksu numidangsu ai dum takleiradi tamalan lairik paba yarroi lairik paba yadabagi wadi kuirida yadaba karam khandage nangna saukhiba numittudagi aina sauraga tamalana
ꯀꯩꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯄꯥꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯁꯧꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯕ ꯅꯪꯅ ꯁꯧꯔꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯅ ꯏꯪꯅ ꯂꯩꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯇꯥꯃꯣꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯄꯥꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯇꯥꯏꯅꯔꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯧꯗꯅꯕ ꯊꯦꯝꯃꯤꯁꯤꯅꯤ ꯃꯤ ꯊꯦꯝꯕꯗ ꯑꯁꯨꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯊꯦꯝꯃꯗꯤ ꯃꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯉꯥꯎꯅꯔꯅꯤ ꯇꯥꯃꯣꯂꯟ ꯅꯪ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯊꯦꯝꯗꯣꯏꯁꯦ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗꯁꯨ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯇꯝꯂꯤ ꯃꯇꯧꯗꯣ ꯅꯤꯄꯥ ꯃꯥꯅ ꯎꯕꯒꯨꯝ ꯃꯥꯁꯨ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯇꯨꯡꯏꯟꯅꯗꯨꯅ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯂꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯇꯞꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯁꯧ ꯐꯔꯕꯣ ꯐꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯌꯥꯅꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩ ꯋꯥ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯇ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯆꯪꯅ ꯇꯝꯕ ꯇꯥꯕ ꯏꯅꯣꯝꯆꯥꯒ ꯀꯀꯥꯒꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯕ ꯅꯪꯅ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯍꯩꯕꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯠꯅꯒꯦ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯁꯦ ꯈꯔ ꯍꯩꯕ ꯋꯥꯠꯄꯁꯤꯗ ꯇꯥꯃꯣꯂꯟ ꯁꯥꯎꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯁꯥꯎꯗꯣꯏꯅꯣ ꯍꯩꯇꯕꯗꯣ ꯇꯝꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯩꯔꯛꯀꯗꯧꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯥꯛꯄꯤꯕ ꯇꯥꯕ ꯇꯥꯛꯄ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯍꯧꯕꯗꯒꯤ ꯂꯣꯏꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯩꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯦꯟꯅꯔꯗꯧꯕꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯈꯛꯇꯪꯂꯣ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗꯤ ꯌꯥꯎꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯍꯥꯟꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯛꯀꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯀꯟꯅ ꯄꯥꯔꯅꯤ ꯇꯥꯃꯣꯂꯟ ꯑꯗꯣ ꯇꯥꯃꯣꯂꯟꯁꯨ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯧꯀꯣ ꯇꯥꯃꯣꯂꯟꯅ ꯍꯌꯦꯡ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯑꯩ ꯀꯣꯐꯤ ꯁꯦꯝꯃꯝꯒꯦ ꯍꯥꯟꯅꯗꯤ ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯈꯛꯇ ꯈꯜꯂꯒ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯕꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯪꯒꯤꯁꯨ ꯈꯜꯂꯒ ꯑꯩ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯗꯣꯏꯅꯤ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝꯗꯣ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯑꯒ ꯑꯆꯧꯕ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯉꯦ ꯇꯥꯃꯣꯂꯟ ꯌꯦꯡꯕ ꯈꯛꯇꯔꯣ ꯏꯅꯥꯛꯇꯗꯤ ꯂꯩꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ ꯂꯩꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯁꯨ ꯂꯩꯔꯅꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯩꯕꯨ ꯉꯥꯏꯔꯝꯕ ꯇꯥꯕ ꯑꯩ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯉꯥꯏꯔꯝꯒꯦ ꯂꯟꯆꯥ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗꯣ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯑꯁꯥ ꯈꯛꯇꯅ ꯄꯨꯡꯊꯟ ꯊꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯆꯔꯥꯡꯅꯔꯝꯕ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯋꯥꯈꯜꯗꯣ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯐꯪꯂꯕꯗ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯏꯪꯊꯩ ꯊꯣꯏꯕꯤꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯀꯨꯞꯅ ꯁꯦꯟꯅꯖꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯑꯅꯤꯡꯕꯁꯨ ꯊꯨꯡꯍꯟꯅꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤꯕꯨꯁꯨ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯀꯤ ꯂꯝꯗ ꯂꯝꯖꯤꯡꯕꯤꯗꯨꯅ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯐꯝꯃꯤꯟꯅꯕ ꯂꯟꯆꯥꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯅꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯗꯣ ꯐꯣꯟ ꯊꯝꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯇꯨꯝꯊꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯨꯝꯊꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯋꯥꯈꯜꯗꯣ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯀꯌꯥꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯄꯨꯡꯌꯣꯝ ꯌꯣꯝꯁꯤꯟꯕꯒꯨꯝ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯑꯄꯥꯏꯕ ꯂꯩꯆꯤꯜ ꯃꯊꯛꯇ ꯂꯩꯕꯒꯨꯝ ꯏꯇꯥꯎ ꯇꯥꯎꯏ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯅꯤꯡꯖꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯊꯨꯡꯂꯕꯗ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯂꯝꯍꯦꯟꯕꯤ ꯑꯣꯏꯔꯨꯒꯅꯤ ꯈꯜꯂꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯁꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯈꯛꯇ ꯅꯠꯇꯅ ꯊꯕꯛꯅꯁꯨ ꯎꯠꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯂꯟꯆꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯐꯖꯅ ꯇꯝꯗꯨꯅ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝꯗ ꯃꯥꯔꯛ ꯋꯥꯡꯅ ꯐꯪꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯒꯅꯤ ꯈꯜꯂꯤ ꯃꯥꯔꯛ ꯋꯥꯡꯂꯕꯗꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯅꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯒꯅꯤ ꯃꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯂꯝꯕꯤꯁꯨ ꯀꯣꯝꯅ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯔꯅꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯌꯨꯛꯇꯣ ꯂꯟꯆꯥꯅ ꯇꯨꯏꯁꯟ ꯂꯥꯛꯄꯗꯣ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯐꯝꯂꯝꯕꯗꯣ ꯂꯟꯆꯥ ꯎꯕꯗ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯂꯟꯆꯥꯁꯨ ꯃꯣꯡꯍꯥꯗ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯆꯤꯌꯔ ꯆꯤꯡꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯐꯝꯊꯈꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯈꯛꯇꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯅꯠꯇꯦ ꯂꯣꯏꯅꯔꯤꯕ ꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯐꯕ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯄꯨꯕꯤꯕꯗꯨꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯃꯁꯛ ꯑꯃꯅꯤ ꯂꯟꯆꯥꯅ ꯇꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯇꯝꯁꯤꯜꯂꯤ ꯃꯔꯝ ꯃꯣꯛꯄ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯇꯧꯅꯤ ꯎꯠꯂꯤꯕꯗꯣ ꯂꯟꯆꯥ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯃꯣꯛꯄ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯊꯟꯇ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯅꯣꯛꯂꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯈꯜꯂꯤ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯇꯥꯛꯄ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯗꯣ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯇ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯎꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯟꯆꯥ ꯈꯛꯇ ꯅꯠꯇꯅ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅꯩ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯃꯦꯠꯁ ꯍꯣꯠꯂꯝꯕꯗꯣ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯟꯆꯥꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯂꯟꯆꯥ ꯄꯥꯔꯝꯕ ꯖꯤꯀꯦꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯊꯥꯡꯊꯔꯒ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕꯣ ꯈꯪꯉꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯧꯔꯣ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯀꯣꯏꯁꯟ 3ꯗꯣ ꯍꯣꯠꯂꯒ ꯆꯦꯞꯇꯔꯗꯨꯒꯤ ꯌꯥꯔꯅꯤ ꯁꯤ ꯂꯣꯏꯔꯒꯗꯤ ꯐꯤꯖꯤꯛꯁ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯁꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯂꯟꯆꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯣ ꯈꯨꯝꯗꯦ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥꯅ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯇꯧꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯃꯆꯤꯟꯒꯗꯣ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯄꯩꯔꯒ ꯂꯟꯆꯥꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯇꯥꯃꯣꯂꯟ ꯅꯪꯁꯨ ꯀꯩꯝꯇ ꯈꯪꯗꯦꯕꯣ ꯀꯩꯕꯣ ꯅꯨꯄꯤꯒ ꯐꯝꯃꯤꯟꯅꯔꯗꯤ ꯀꯩ ꯇꯧꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒ ꯀꯩꯝꯇ ꯈꯪꯗꯦ ꯅꯪꯅ ꯈꯪꯉꯤꯁꯦ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯈꯛꯇꯪꯂꯥ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩꯁꯤꯗꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯇꯧꯕ ꯅꯠꯇꯅ ꯀꯩ ꯂꯩꯒꯦ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯇꯧꯕꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯔꯣꯃꯥꯟꯁ ꯇꯥꯔꯦ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯟꯆꯥ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯀꯣꯏꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯃꯉꯧ ꯊꯤꯕꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯅ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯒ ꯃꯅꯨꯡ ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯈꯜꯂꯤꯕꯅꯤ
Thoibi moigi makhoto table aduda thangatuna Nanchagi mangda thami. Nancha bhab tade. Kainu Thoibi. Thoibi su keshinaraga khut phawdi paiba yaidana tamula. Inum chawinu uraga nungairui. Udringaida pai ai leiriga dum pageba kemta hairoiba. Mi Lakshmi ga Susan ka nungsinabadudi classroom da sudum phamine makhut sudum paine. Ojanu uradi phuduini moido. Adubudi oja udringaida paibane hai. Lairi khaktangna romance ohenbase ai wareba. Thoibigi ningaido yararoi khangladuna Nancha Thoibigi makhutu tamna paishile. Yarba. Nancha Thoibigi makhutu ngahak pairamlaga tapna amuk thadore. Lairto hana tawtho. Thoibi harawa matau utte. Mamaidu suklap tawraga makhutu thangthagre. Aduga tawriba mathau aduda ningai tawba manba maongda onsinkre. Matau aduda Lancha Thoibida ngahak yengduna lay. Aduga Thoibigi makhutu amuk lawraga table makhada thangthaduna mi uroidaba maongda chela paisile thadokte. Siyuradi yarba. Thoibi maithongdo mamondi nokte. Adubu suklambadudi phagre hoi haibago mangaktu nome. Thoibina handak marak tha ama ani si wakhal yamna nungaina leibadu ubada nganthoidi makuk ngaurabani. Lairiktasu hanadagi hena thawai yawi. Class test tawbadasu subject ayamba marksingdu phajana phangi. Nganthoi Thoibigi mawongadu angang oiringaidagi tinarakpa oibana mabu haidoktaba ama leire khang hanglai. Thoibi aingondasu wari liro. Kai wari no haisa. Wakhal nungairido wari mu leifam thoi. Laite he. Thoibi nganthoigi wahangaduda masadu pakhatpa phawi. Lotpa sungamda Nanchana haidokanu haibaduda haidokpa sungamda masadu koili leiduna khangi. Matawaduda nganthoi amukasu hena chungle. Thoibi nangingonda waloladi aidi sauniko. Nganthoi na daba magaloinana hairakpaduda Thoibidu pakhatli. Nganthoi walotpa nati nang saukinuwo. Aini chungnaraisa koirabani. Nangingonda lotpa madi lairi. Akhoidasu thoina lau yade. Lairik saujikti tawminadre. Nangai nataba atupa namanabi dinaradi hairo. Nganthoi ai nang nataba atopamda tinadi. Adu oiraga kaigi aingonda waloliba. Aina lotkina lotpa nati bihado tawni. Nganthoi mamita lauthoktuna Thoibida yenglei. Thoibina pakhatna mabu yenglibadu ubada amuksu yamna khangba thoksadaba maongda. Yadaba oiradi phare haranu lolido adum lotsilo ai hangara. Nati haigebase. Nganthoi maithongdu makalamde adubu Thoibina hairakadawribadu taningbanaди loirabani. Thoibishu tapna ainadi nangonda haigena haibani. Aduda tamolana hairukinu khara leiraga hayo haibagi aina haidabani. Nang sumaina sauni haise ai hanadai khangabani. Nganthoi sauksinarambadu kuina sauba ngamde. Mana chungnarambadu chumlabaduda nokningbana loire. Adubu Thoibina hairiba wadu lauksinpham khangdaba matau utli. Kai wano haise koi tamona aingonda haidokanu ka hairido. Nangdi aigi manabi warasu magidi nangse machanupinina magi personal wari loina khanghanbadu tallena hai. Nangna mabu ushitkiroina hai. Kai wano badu ko khairo. Tamalanna aibu muk sauradi. Saura kaidobai saudoino. Aibu kaidobai phunglo shiloidoino. Ibungna tawba khudingmak machalaina loina yai. Loina kai khumne. Hairo sei. Tamalanna aibu nungshina haire nganthoi. Nganthoi nokningbadu kuina khangjinduna thamba ngamde. Maithongdu amukta ukhidriba maongda yamna harauba matau utli. Aina chingnayeba khoitamo nangsu kamaina nangondasu kemta khanghandana. Khangini kaino nangna lairika thawa yaurido aduda adum khangabani. Khoitamona themkhre haise. Yes yam khangina aduga khoitamogi maongdusune yam chiknabaina. Kamaina ho ahing chupa malairik parido tumdaba makhai tuition chatkiba numitsu yawi. Tamona ngantana tuition chatkraba nang numitto madum harauna lairani. Asuk laina khangbaseba. Khangga kaidawbagi khangsinadabi lairiba. Ho nabani na yam kanna lotnaba hotnarido haihangena hayalini. Ai kaijojo
Yes, hꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯪꯁꯦ ꯅꯪꯃ ꯀꯧꯕ ꯍꯧꯔꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗꯦ ꯇꯜꯂꯦ 이반이ꯗꯤ ꯃꯤꯡ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯧꯅꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣꯅ ꯌꯥꯔꯛꯀꯅꯤ ꯊꯥꯖꯗꯦ 마디 미세 민가우 타고 란베세 얌 사오버니 어도 허주막기디 아이노이데 레이바 나트리다나 어도 토이베 능 레이박다 와이테이바 헤가드로 담마디 헤니 아이코이기디 틴고빠니나 얌나수 사리도니 능 캉바 ngamgadro ngamni 노이데 좀 레이도데 아이마 तामोना फजना चप्पी फजना थाबिरेने सिदे माननती ऐसाना याजना हाइरेनी इस यामना गखतलेमी नुंगाइना वारी तौरिङैदुदा बोबो चंगलकपदुदा सानरम्ब वारीदो अनिमक चप चप लेपी नुंसी हिदाकसु थाखिबा नते नुंसी लेवासु हाइना खिबा लेते अदुबु थमोयनीदे नुंसीबदा अंगाउबा अंगाउबी ओंदुना लेहौरे सुबनतंगी वासकमदी सकनखी पुनसिगी थादोकनरोइसे हाइना अदुबु पुनसी इचेलगी इरेदे अदुगी मतिक कलमले खुद समदुना नानथोकमिनबसु ngamहौरे हियांग हिरेल तोंगदुना थोइबिबु पुनसिगी तोरबान अमदा पुदुना चटबसु ngamहौरे पामजरे खैदारे हाइदुना कैराक थादना लामदुना हेकनबु होटनरुबा खोंग तेगलगा तोगले हैमुल फादना नुंसी हैबु हेक्तुना चारुबा पु ओले ngasidi नुंसी तुरेल अदुगी तोरबान अदुदा वांगमु वांगमु लेपनदुना सिंथरिबा पिरांग ngasidi लेपा लेट्रे ngasisu थोइबी युम यौरेने ममाना हौदोरकपनि ममित खंसिंसिंग मसादुसु पाखतलुबगी हंथारकपदा यामना चोकथरे होय माय हाइदा मपाबु इमुंग फावबु पुसनबा यावरमलगा थोगलकपगा लमयाइका दुदा संचटलंबदगी लेक्थरे नाकलदा थबक तौदुना लेरिबा पुनीदु पाखतना चनसिलक्तुना थोइबिबु चिनखतना बहोने थोइबी